Di lah kadang-kadang kau kini nak dia. Lah kau manjadi pitih kau bisuak ko. Tolong kau capek baranak. Banyak anak kau, jan kau pasang-pasang KB. Kau angkek derajat kakak kau ko. Sampai kini kakak kau ko sabananyo sisiah dalam keluarga ko. Kau angkek derajat kakak kau manjadi keluarga di ningrat. Capek kau baranak. Jan kau pasang-pasang KB. Wow, barang baru, amazing. Jantan malo tu yo. Hai. Di sia lo nan maimbau ko ah? Batu karang, antu urang tu. Mamai gigit ni. Au. Deh, iko lo bantuak urang ka manggaduah den. Eh, limau puluah sungai Nipah. Awak kuruih, kapalo sulah. Tembaklah patuih. Acang. Acang. Mi, Mami, Mi. Di ma lah Mami, Bang? Mi, Mami. Deh, nak bujang Mami, dari ma nak Mami ko? Deh, sayang Mami ko mah. Dari ma nak bujang Mami, deh? Nak bujang Mami ganteng dari ma? Mi, mintak nak pitih, Mi, ah. Kurang jo yang Mami agiah dari pagi 2 juta tu. Iyo, baa anak kalah main chip lah, Mi, ah. Ah, kirim lah, Edi. Mami ado. Hah? Main chip lah, Mami? Iyo. Patuik lah lamo Mami di WC tadi, yo. Mami chip, Mami yang mana malam tadi, 10 lebih. Mi, anak lapa, Mi, ah. Lapa, nak? Iyo, ambiak nak nasi, Mi. Iyo, tunggu Mami ambiak dulu, yo. Jadi, Mi, nak tunggu sikit, Mi. Iyo. Ko nak ah, makan lah nak ah. Onde sambayang bana, Mami. Anak suko bana sambayang ko, Mami. Eh, baa lo pajau ko, Mi, nyo tu tunggu anak, Mi, ah. Apa? Ma. Ambiak lah surang. Manjo-manjo lah bagai. Ambiak ka balakang tu surang ah. Bialah, Mak. Bialah, Mak. Capek lah, Mak. Mak sama, Mak. Makan kau. Tu baa ko takah iko beda-beda Mak agiah ko. Eh, makan se lah yang ado tu. Iko ayam ko jariang Mak agiah ko, ha. Ih. Iyo, Rendo. Baa Mak sabana ko, pilih-pilih kasih Mak mah. Jadi nyo ko anak a, den ko anak a dek Amak. Anak dolot. Amak ndak pernah maagiah den tu super win doh, Amak salalu maagiah den tu big win. Jo sia Amak selingkuh dulu? Jo nan biru atau jo nan merah Amak selingkuh dulu? Pasti Amak jo nan biru mah itu amuih lai ko ha. Aden ndak rancak dak maharagoi doh. Amak agiah den sakali super win baa tu. Tasisiah bana den dek Amak mah. Den ndak tarimo doh. Dari piriang sajo bisa mambedoan ko. Ko piriang karang, ko piriang rancak maagiahan. Ko kalau lamo nak makan ha. Itu tu kan anak tali Mia baa ko Mia. Jaleh kini Mak di muko kami, ko buliah jaleh kami baduo ko jo paja ko ha. Eh, elok. Anak tu, manga mah pilih-pilih kasih mah ko di tu. Itu tu kan kepala. Dia pun anak amak doh. Mah ado lain di rahim suci amak jo mah. Itu bakal tanak Mi, itu tukang tarian Mi. Mau mangadu-ngadu, mangadu-ngadu mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ayang, Mak. Awas ke situ. Eh, makan duduk di situ. Ayang, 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 ayang. Antu yang ayang, ayang. Awas situ. Ya, Mak, saya belum ambil lagi, eh. Jangan sisihkan ni, koko. Ayang, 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 ayang. Pantas kau salam ni. Apa ya? KKN nak besok lah, Yang. KKN kecek kau. Ami, dia boleh bawa anak Mimi? Pai, pai lah, nak. Kan boleh nak, Mi? Ini iri tahu ya, Mi, dak boleh anak pai kamar-kamar iri, nyo dak bacewek doh, Mi. Bang, kalau bantuak-bantuak itu cewek bangga-bangga tu mah. Biar pada kau dak bacewek, kau iri kau mah. Mi, mi iri tahu ya, Mi, anak kan suko nyo berang. Kalau nak iri, den selalu full untuk ang sadonyo. Selalu pilih kasih gitu ah. Kau iri tu, yo. Set den bawa lah anak den suko, set caliak lah. Ndak, ndak jadi doh. Ai, anak kecek, Mi. Kau, ih, ndak ado etika doh, Mi, ngecek jo mami waktu itu, Mi. Jadi dia ke KKN, KKN lo gitu. Mi, ami lah cari makan juga. Tak ado snack box, snack bagai, Mi. Ambil iyo, nak. Agiah sajo sumua. Iri lah kau, Mak, iri kau, kau iri, kau iri lah. Besok pergi sama ya, Yang. Jadi, Yang, kalau Pak Bali sama, Yang, bakapel-kapel. Iya. Wajah aku iri, wajah aku iri tarik, Yang. Baju ayang, kau dari mana tadi? Rambut ayang baserak, Yang. Dek, ko cincin ayang rancak yang bisuak ko, ko dapek awak di siko awak baduo dak, Yang? Samo cincin ayang. Aneh tasi tu mah. Cenayang rancak. Minum, iyo, minum, Mi. Makasih banyak ya, Mi. Buah dari kebun. Makan, makan buah ko, Yang. Eh, buah ko, Yang? Putiak se mah, Yang. Aku ndak biaso makan iko nyo agiah samo mami aku doh, Yang. Itu yang ado. Aku biasonyo makan apel, Ayang, baa kok buah iko Yang agiah. Kalau aku makan iko mah, Yang, mencret paliak aku beko, Yang, baa caro tu, Yang? Eh, ndak nio aku doh, Yang. Ndak nio aku doh, Yang. Itu calon minantu amak tu. Ongeh gitu ah. Kok putiak-putiak ah, nak agiah aku ko, Yang? Kau ada hantu. Eh, usah kau mancaraco di rumah ko. Kalau ndak katuju kau jo buah ko, jo aia ko, silakan kau cabut dari rumah ko. Barangkek kau dari rumah ko. Kalua kau. Ayang, eh, ko yang ni. Kalua kau. Apa tu yang ah? Kalua kau. Apa tu yang aku pai dulu. Kalua kau. Eh, kau gak tahu, Mak. Eh, ndak bisa. Tahu, Mak. Makonyo amak tu jan pilih-pilih kasih baranak tu. Anak tu disamoan. Kok lah.